Mathina musi ro sedza miḓalo yo tshinyadzaho vhukuma vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal, zwa zwino ri na muḓivhi wa u pulana dziḓorobo, Phurofesa Vho Hope Magidimisha Tshipungu u bva Yunivesithi ya KwaZulu-Natal. Phurofesa, ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi um ri thome nga u sedza uri ndi zwone zwa uri hu kha ḓi itwa ṱhoḓisiso, fhedzi u ya nga ha nḓivho yavho na musi vho lavhelesa tshiimo, vha vhona u nga ndi mini zwine zwa nga vha zwo shela mulenzhe kha miḓalo yeneyi ya KwaZulu-Natal? Eh, ndi ndi madekwana ndo livhuwa eh hu na zwithu zwo vhalaho nyana zwine zwa nga vha zwo khosa hedzi miḓalo ine ra khou amba yone zwino ah, hafhanoni Durban tshiṅwe khatsho tshine tsha vha hone ndi tsha mafhungo a u ḓala ha vhathu ḓoroboni vha tshi bva mahayani vha tshi ḓa ḓoroboni ngauri thi zwino vhathu vhanzhi vha khou takalela u vha dzi ḓoroboni ngauri ndi hone fhethu hune vha wana uri hu na mishumo zwino havha vhathu vha tshi swika ḓoroboni a vha tshi swika vha wana uri a huna fhethu hune vha nga dzula hone fhethu hunzhi hu vha ho no ḓala ho no ḓala kha amba uri ho no ḓala dzi nnḓu so zwine zwa itea ndi uri vha fhedza vha khou dzula fhethu hune a hu ngo tendelwa u dzula hone khamusi ndi fhethu hune vha rine ra zwi vhidza upfhi hu na dzi flood line nga nga luambo lwa vhoriṋe lwa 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 planning kana lwa huno lwe ra gudela zwone zwino hezwi vha tshi khou dzula hafhaḽa ndi musi mvula dzi tshi khou na ho to rali ngauri hu vha hu na vhathu vhanzhi and na masipala u vha a si khou dzhia dzi dzi solid waste kana henedzi dzitshika dzine dza vha dzi khou itiwa nga vhathu hafho vhathu Mvula i tshi na hezwiḽa zwithu zwoṱhe zwi ya zwi khou ya kha dzi drainage system dzashu dzine ra vha nadzo na kha malwanzhe zwo fhedza zwi khou itisa uri hu vhe na, na miḓalo ine ra vha nayo. Heyo ndi just iṅwe ya dziṅwe dza dzi reason. Iṅwe futhi ndi heye mafhungo a nthu a uri hu na vhathu vhane khou fhaṱa fhethu hune a vho ngo tendelwa u fhaṱa hone kha dzi flood plain na musi nnḓu khamusi hu nnḓu ine i nga vha yo yo phasisiwa nga wa masipala mara fhethu hune vha fhedza vho i vhea hone vha vha songo vhea fhethu hune vha khou tea uri vha hu fhaṱiwe hone mara vhathu vha vha khou takalela uri vha kone u vha vha tsini na lwanzheni vha khou kona u vhona lwanzhe eh, and hezwo ndi zwone zwithu zwine zwa ri fha problem musi khou vha na magabelo o tou rali musi lwanzhe lwo no dinalea tshiṅwe futhi ndi vha tshi khou sedza fhethu no nga sa Durban fhethu no nga sa Durban hu na fhethu hune ha vha uri hu na huṅwe na zwithavha huṅwe futhi ha vha fhethu ho tsaho mhm. Zwino hedzi hedzi dzinḓu dzine dza vha kha dzi thavha thaidzo yadzo vhunzhi hadzo ndi uri ni drainage system ya hone a i koni uri i dzhie maḓi yone iṋe i dzule i kone u transporta maḓi ayo haaḽa maḓi a fhedza a khou isiwa kha dzi kha dzi kha dzi area dzine dza vha fhasi ha hone dzine dza vha dza flat a tshi swika haaḽa maḓi a khosa problem heinoni ya flooding ngori hafhaḽa fhethu hune ha vha fhasi a hu ngo pulanelwa hezwo zwithu a huna infrastructure ya hone a i koni u dzhia maḓi oṱhe ane a khou bva kha dzi catchment area a tshi ṱanganisa na dzi area dzine dza vha kha afho fhasi so ndi zwithu zwo vhalaho nyana eh, eh, zwiṅwe zwo ṱangana zwezwo uri vhathu vha khou shumisa zwithu zwine a vha khou tea u shumisa zwone kha zwi tshi ya kha material a hone u fhaṱa mhm. hayo material a hone a si material ane o aphuruviwa nga masipala na dzi foundation dza hone vhathu vha sokou dzi fhaṱela dzi songo thoma dza tshekwa nga munzhiniara so mvula dzi tshina dzi ngafha dzi a kona u thusa uri hai dza dzi foundation dzi kumbiwa nga mvula ngori a zwithu zwo testiwaho kana zwo fhaṱiwaho lwa tshiprofessional Professor ṱhamusi nga sekende ṱhanu fhedzi a thi tshena tshifhinga ndi khou tombula uri vha to mbudza uri ezwi zwiwo zwine zwa khou itea KwaZulu-Natal zwi nga itea na kha vhupo vhune vhu kule na lwanzhe u fana na mavunḓu o no nga Gauteng khathihi na Limpopo nga sekende ṱhanu fhedzi. Hezwo hezwo zwithu zwi nga itea hoṱhe hune hune vhathu arali vha si khou tevhelela milayo ya town planning ine ra vha nayo ine ya vha yo describe kha zwi khou bva kha zwine ra zwe ra gudela zwone sa planners so zwi nga itea huṅwe na huṅwe a zwi tou pfhi ndi zwithu zwa Durban fhedzi hezwo zwithu. Professor ro livhuwa nga maanḓa ḓo vha madekwana avhuḓi mathina vho ndi Professor Vho Hope Magidimisha Tshipungu u bva Yunivesithi ya KwaZulu-Natal ri tshi khou sedza zwiwo zwine zwa vha nga ngei vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal.